الصحراوي 2017-2018. C'est-à-dire كان بعض الركود في السنوات الماضية، خاصة من سنة 2010 حتى 2016. Donc كان الوكالة السياحية معتمدين على les réceptifs، donc السواح الاجانب، واللي اعترف بعض الركود لظروف معينه. احنا c'est-à-dire بدل في الوزارة الوصية انه قررنا باش ناخذوا ال deuxième créneau هو ال tourisme national، pour développer ال tourisme national. Donc درنا une plateforme، plusieurs rencontres avec d'autres secteurs، خاصة ال secteur des transports هو اللي عندنا معها كما نقولوا الوسيلة الوحيدة للنقل تاع بالنسبة للسواح الوطنيين باش يجوا للجنوب. كانت une réduction de 50% من الجنوب الى الشمال ومن الشمال للجنوب. كذلك بالنسبة لتاسيلي Airlines la même chose. Donc depuis 2016 il y a une augmentation في les flux touristiques بالنسبة للسواح الوطنيين، اللي on a atteint les chiffres de 6000 كيما نقولوا سائح اللي جانا لهنا المنطقة تمنراست، 2040 étrangers. Donc il y a une évolution par rapport les autres années، واللي نشوفوا احنا مؤشر اللي راح نحضروا ان شاء الله، لان على اشراف نهاية الموسم السياحي الصحراوي هو le mois d'avril. Donc on va commencer باش نحضروا الموسم السياحي الصحراوي 2018 2019 اللي يبدا من le mois d'octobre حتى le mois d'avril. C'est-à-dire c'est l'intersectorialité des autres secteurs. Donc sans transport, on ne peut rien faire. C'est-à-dire sans les banques, c'est-à-dire pour l'investissement, pour l'encouragement des investisseurs, إلا ما كانش البنك وما كانش تحفيزات، donc on peut rien faire. Donc il y a une plateforme faite par l'État, c'est-à-dire pour encourager l'investissement، c'est-à-dire في la région de la wilaya Tamanrasset. Donc كاين une réduction، كاين par exemple تخفيضات بالنسبة للعقار، كذلك بالنسبة للجبايه. كل هذه تحفز ان شاء الله. وحنا عندنا منطقة التوسع السياحي اللي فيها 390 هكتار، 390 hectares. Donc on fait appel les investisseurs اللي حابين يجوا investir في تمنراست، و c'est un créneau très porteur كما نقولوا. حنا رايحين ان شاء الله ما راح يخسروا، بالعكس راح يستفادوا من المنطقة تاع تمنراست كي ترجع السياحة الاستقباليه والوطنيه ان شاء الله في الوقت ان شاء الله. شكرا. ال problème sécurité ما عندناش، au contraire on est sécurisé 100%. Donc pourquoi les sites sont restés toujours fermés؟ C'est-à-dire pour les non, nationaux. Non, c'est-à-dire les nationaux, on n'a aucun problème. Pour les étrangers, on a quatre circuits ouverts. Ça suffit c'est-à-dire pour exercer c'est-à-dire les agences de voyage يديروا الخدمة نتاعهم. Donc il y a des touristes étrangers. Bien sûr, bien sûr. عندنا قلت لك 2041 étrangers. Et surtout عندنا les derniers temps، les derniers mois هذا، c'est les ambassades اللي راهم يجونا. Donc c'est un très bon signe. Donc, ce que vous demandez, vous préconisez en plus des facilitations, les billets et Des tout. facilitations, donc En plus, les billets, moi, qu'est-ce je que vous demande, moi, je préconisez؟ demande de charteriser les vols. Au lieu de faire une réduction، charteriser les vols. الناس اللي حب يجي يجيب ب 4000 ولا 5000 دينار un vol charter، الناس تجي تعمروا. انا je suis sûr، les vols charter انا شفناهم في les années 2000، يجي من فرنسا 100 اورو، من فرنسا لتمنراست يجي 100 euros، c'est un vol charter. Donc حنا il faut وزارة النقل انها تساهم معنا pour charteriser les vols ولا يديروا des vols spéciaux قال للجنوب، اللي حاب اصحاب الشمال، اللي حاب العائلات الشمالية اللي حابين يجوا يقضوا الايام نتاعهم هنا مع اولادهم surtout في les vacances، il faut charteriser les vols يا سيدي، uniquement في les vacances. D'accord. Et pour les visas؟ Est-ce qu'il y a un Pour les problème؟ visas، y a aucun problème. Pour les visas درنا une réunion مع وزارة الخارجيه، درك pour l'obtention des visas 72 heures. D'accord.